teuk. Meunyoe katanyong bukti bak lôn database, peue kah beutôi awaknyan peue kon, bak lôn hana database, karena lôn hana keureuja kantô nyan. Teuma cara pembuktian nyang kah nyoe peue kon, print data, print rekening kah. Sumber dana dari pane nyang ka teurimong seulama nyoe. Nyan ban. Peue na proyek keuh, peue na ijok lé ureueng laén. Ha. Oh, masalah kah hina Gubernur Nova Iriansyah, nyan pemerintah, tanggung jawab lé pemerintah. Nyoe lôn ateueh nan KPA ataupun ateueh nan GAM, ka hina Mualem, nyan teuhina lôn. Ka hina Meuntroe Malik, nyan teuhina lôn. Lagèe nyan Aceh Merdeka. Damé nyoe hana beutôi, teutap deungon ideologi Aceh Merdeka. Droe keuh jeuet ka peugah lagèe nyan, mungkin na peulindong, na soe jaga keuh. Lôn harôh kusesuaikan deungon masa. Masa uroe nyoe masa damé. Lôn peugah haba harôh dalam konteks perdamaian. Meunyoe masa prang, hana mungkin tapeugah haba perdamaian. Lagèe nyan Syeki GAM independen. Droe keuh bebas jeuet ka peugah damé hana beutôi, nyang beutôi ideologi Teungku Hasan. Hana soe peusalah ideologi Aceh Merdeka. Tapi karena tahargai perdamaian, karena ka geucok sikap berdamai lheueh tsunami, jadi tapeugah haba beusesuai dengan masa jih, dengan konteks perdamaian. Nyan ban Syeki. Jadi lagèe nyan jawaban dan klarifikasi dari lôn. Sigoe teuk, apabila keuneuk lapor lôn bak polisi, silakan lapor. Jak aju ho keuneuk lapor, silakan lapor. Hana meutheun. Karena penghinaan nyang ka teubarkan lé droe keuh seulama nyoe, nyan pih leubeh dahsyat daripada nyang lôn balah video keu kah. Nah, insya Allah, rakan-rakan geunonton bandum, ban 23 boh kabupaten kota geunonton peue nyang ka kapeulaku bak Facebook, bak video live seulama nyoe terhadap ureueng tuha kamoe sinoe di nanggroe. Kapeugah droe keuh Aceh Merdeka, hana damé. Langkeh KTP, KTP Indonesia. Ha? Ka duek Jakarta, Jawa Barat. Kapeugah haba bak TV One, peugah Aceh Merdeka. Ilôn han kuteujeuet peugah. Pakon han kuteujeuet, kuhargai perdamaian. Nyang kupeugah jih, payah kuduek. Si Nova, ketika jih hana itreun. Ha, nyan adalah hak rakyat. Ha, nyan nyang peureulèe tapahami uroe nyoe. Ha, jadi lôn keumbali lom, soe-soe na syedara lôn. Baik nyang di, neubi sokongan. Aceh dari Kanada. Ha, di Kanada na Abu Syik ureueng gasien. Ha, jroh mandum Kanada dan seluruh jih, geutanyoe hana jak pike untuk pribadi-pribadi. Nyoe adalah mandum Muhammad Hasan di Tiro, Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan, bahwa mandum anggota GAM dan rakyat simpatisan beumeusaboh droe, bèk na peucah beulah, bèk na caci maki, bèk lé na dawa-dawa, tafokus bak tanggai 26 buleuen 3 2021, geutanyoe teutap tapeutreun Malik Mahmud nyang ata jidukong, ata si Imran dukong, dan tapeutreun Muzakir Manaf sebagai panglima ata jidukong dan seluruh jih. Laén geutanyoe hana tabahas. Dan si Nova, si Nova tapeutreun cit. Jadi hana peue lôn panyang lé, ha, awaknyan inoe ka lôn peugah, bèk tapeugah sumpah gob, sumpah droe ka lheueh, bèk tapeugah sumpah droe, sumpah geutanyoe di muek lé jih. Nyan keuh tanda-tanda pengkhianat, nyan tanda-tanda cuak, nyan tanda-tanda teungoh dukong para pengkhianat. Na jeulaih lôn peugah, bèk jak lé komen, bèk lé balah-balah, tapi lôn hormat keupada droe-droe nyoe mandum. Lôn peumulia nyang ka lôn tanggapi, kon lôn tanggapi si Imran sendiri. Lôn respon ata permintaan-permintaan droeneuh, bahwa neuyue komen, neuyue peue kheun neutanggapi saboh, bèk meurajalela jih. Ha, nyan göt, masukan göt, maka lôn jih. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan, nyan syedara-syedara lôn nyang ka lôn peunuhi permintaan droeneuh, ka lôn komen. Nyan teuk berkembang lom laén teuk. Ka ipeugah hayeue that jih ni teuk, terserah. Tapi bansa Aceh mandum hayeue, kecuali nyang ka jeuet keu cuak, kecuali nyang ka jeuet keu pengkhianat, nyan geutanyoe harôh tateuji. Peue keuh ék dibuktikan? Peue keuh na data nyang valid, database nyang valid lôn sebagai nyan nyang disebut nyan? Neutulông yue lakèe siat database nyang jeulaih. Ha, tapi lôn teutap, nyoe lôn hana lôn lapor jih, karena lôn teupeue jih memang saban-saban ka tateupeue bahwa jih nyan memang ureueng teungoh didukong pengkhianat. Nyang lôn peugah adalah teungoh didukong Panglima Tibang, teungoh didukong ureueng-ureueng nyang ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Ha, jadi nyan mantong, kemudian ijih dia peugah lom saboh bahwa soe lôn, soe Teungku Syeki, peue GAM, peue kon GAM. Jadi hana hak untuk jak pertanyakan lam partai. GAM-GAM nyang hana tamong lam KPA, GAM-GAM nyang hana tamong lam GAM, saboh droe. Ha? Bèk terganggu ngon haba-haba si Imran Pasè nyan. Nyan lôn peugah, seperti lôn hana lôn balah, karena nyan soe jih lôn keuneuk balah. Tapi lôn teutap kuhargai, agar kubri klarifikasi, bèk meuluwah keu, bèk jeuet keu peunyakét. Ka jeuet keu peunyakét nyang ka icok partai, ka jeuet keu peunyakét ka icok KPA, ka jeuet keu peunyakét ka iseumah nyan-nyan mandum. Bék jeuet keu peunyakét untuk tahambat geurakan nyang untuk keupeuntengan bansa. Nyan nyang lôn peugah syedara-syedara lôn, nyoe ka lôn peuteubiet su lôn nyoe, seumoga beujeuet keu peurhatian geutanyoe mandum, bahwa lôn nyoe kon lagée jih peugah. Ha, nyan lôn kon lagée jih peugah. Meunyoe memang ék dibuktikan kon deungon foto, deungon database laén, lôn na kupajoh bak gaji, lôn na memang na peurintah ureuëng, peue na sigala macam beuntuk lam peurintah, berarti na ibayeue dan seterusnya. Nyoe yue buktikan bak jih. Bék jak peugah lôn keumudian na kujak kunjungi sidin Minimi. Bék jak peugah lôn na kukunjungi, na dong foto deungon pihak-pihak peujabat RI. Nyan kon bukti database, kareuna lôn nyoe adalah sebagai bansa nyang berkomunikasi deungon soe mantong. Tapi ideologi lôn, pikeran lôn, ya untuk bansa lôn. Ha, lôn kareuna hana kutamong, lam partai politik hana lôn, lam peumeurintah hana lôn. Ha, dan sebagai gubernur hana lôn, sebagai staf ini, staf itu hana lôn. Tapi meunyoe nyan na, kajok database. Peue lôn peunah jeuet keu staf Irwandi? Kajok. Peue lôn peunah jeuet keu staf, hanjeuet tabiarkan awak nyan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Saleuem sen, saleuem takzim keu gurée-gurée bandum nyang na di nanggroe dan nyang na di luwa nanggroe. Keu rakan-rakan, saleuem lôn cit keu rakan-rakan bandum nyang na bansigom nanggroe Aceh. Kah mandum-mandum geupeusaho. Setiap gerakan politik teuntée membutuhkan biaya. Teuntée saja na kos politik. Jadi, terbaca peue mantong gerakan droe keunoe Syeki. Hana peue that ka balek fakta, ka beudaleh keu lôn. Ka beudaleh keu lôn fitnah, nyoe kulapor bak polisi. Kalapor laju, kubi izin. Silakan kalapor, kubi izin uroe nyoe. Dan ilôn pih kon sidroe ku uroe nyoe. Karena kon kupeujuang ateueh pribadi lôn. Ban 17 boh wilayah, ban 23 boh kabupaten kota, ketua DPW Partai Aceh. Teuntée saja geunonton peue nyang lôn video, peue nyang lôn peugah seulama nyoe bak video. Peu kheueh ureuëng nyan geulapor atawa hana? Penghinaan terhadap Muntroe Malik, penghinaan terhadap petinggi-petinggi GAM di Aceh, Mualem, mandum-mandum inonton lé ureuëng nyang na lam nanggroe. Ancaman, berbagai ancaman sabe-sabe ka sebarkan sidroe bak video live nyang bahwa le ngon kah ngon KPA. KPA padub droe sagai. Nyan hana masalah, nyan hak droe keu ancaman-ancaman nyan. Tapi uroe nyoe terbaca, ketika droe hana lé meuho saho, lheueh pemilu, baru ka seureubu lom keunoe. Nyoe hinoe keuh teuntée na tujuan. Tanyoe ureuëng politik harus beujeli cara taseumike. Setiap gerakan gob peue tujuan. Jadi lôn wajar, feeling lôn droe keuh na ditunggangi lé pihak laén. Nyan lagée nyan. Hana lôn peudroe, karena droe keuh ka peukah gob. Muntroe Malik ka peukah. Ha, jadi payah kupeukah, kah Syeki ureuëng ibayeue lé gob. Kata nyang balong soe bayeue, print rekening koran kah, meunyoe beuhe keuh, soe bayeue keuh. Jadi bék macam-macam, ka ancam lapor keunoe lapor keudeh, gob jeuet silapor, kon meukah mantong. Karena leubeh awai penghinaan-penghinaan nyang ka teubar lé kah terhadap Muntroe Malik Wali Nanggroe dan terhadap Panglima Teungku Haji Muzakir Manaf. Ka fitnah masa boh donya, ka kompor-kompor. Nah, peungaroh ureuëng, adu domba ureuëng, pupok-pupok haba keunoe keudeh. Teunak gob kheun barangkapeue. Jadi, bék ka peukait-kait antara droe keuh ngon GAM. Kuteujeuet peugah lôn droe keuh hana teulik kon ngon GAM, hana urusan ngon GAM. Ka ureuëng ka peugah bak video baru, video nyang bunoe ka sira, ka tudoh lôn fitnah ka, ka peugah droe keu rakyat Aceh. Rakyat Aceh hana dawa. Nyang ka peugah lôn ureuëng fitnah ureuëng di Malaya. Nyang keujadian sithon lam ka lheueh. Kon kufitnah. Icok limboi HP lôn lé awak tam ngon kah i Malaya. Jak bagi bak Facebook. Ah, ban. Meusti limboi kah jak bagi bak Facebook. Sidroe hana si teungoh ka rangkul ngon. Limboi kah, limboi pribadi bagi bak Facebook. Ipeutamong dalam grup WA. Watée tatamong dalam grup WA, teunak geutanyoe inan, ipeugah awak lieh Leubo Jawa begini begitu. Ha? Penjilat. Jadi kan ka tabalah, inan terjadi perdebatan ngon awak tam lhée droe nyan. Kebetulan awak nyan tinggai Malaya, ka roh takheun awak kah Malaya. Jadi geudeungoe teuh lé ureuëng bangai, model-model kah, ka peugah, ka bri kheun keu ureuëng Malaya. Padahai nyang takheun keu ureuëng lhée droe nyan. Nyan ka selesai, nyan hana peureulée tapeugah, takatreb. Nyoe saboh teuk, bék tuwon teuk hana meupeugah, hana meujaweueb. Peue teuma bunoe lom ka peugah kah lam video nyan? Na lôn nonton bunoe video sekitar 15 menit. Óh lheueh nyan ka peugah sidroe keuh Aceh merdeka. Damé nyoe hana beutôi, teutap deungon ideologi Aceh merdeka. Droe keuh jeuet ka peugah lagée nyan, mungkin na peulindong, na soe jaga keuh. Lôn harôh kusesuaikan deungon masa. Masa uroe nyoe masa damé. Lôn peugah haba harus dalam konteks perdamaian. Meunyoe masa prang, hana mungken tapeugah haba perdamaian. Lagée nyan Syeki GAM independen. Droe keuh bebas jeuet ka peugah damé hana beutôi, nyang beutôi ideologi Teungku Hasan. Hana soe peusalah ideologi Aceh Merdeka. Tapi karena tahargai perdamaian, karena ka geucok sikap berdamai lheueh tsunami, jadi tapeugah haba beusesuai dengan masa jih, dengan konteks perdamaian. Nyan ban Syeki. Jadi lagée nyan jawaban dan klarifikasi dari lôn. Sigoe teuk apabila keuneuk lapor lôn bak polisi, silakan lapor. Jak aju ho keuneuk lapor, silakan lapor. Hana meutheun. Karena penghinaan nyang ka teubarkan lé droe keuh seulama nyoe, nyan pih leubeh dahsyat daripada nyang lôn balah video keu kah. Nah, insya Allah, rakan-rakan geunonton bandum, ban 23 boh kabupaten kota geunonton peue nyang ka peulaku bak Facebook, bak video live seulama nyoe terhadap ureuëng tuha kamoe sinoe di nanggroe. Ka peugah droe keu Aceh Merdeka, hana damé. Langkeh KTP, KTP Indonesia. Ha? Ka duek Jakarta, Jawa Barat. Ka peugah haba bak TV One, peugah Aceh Merdeka. Ilôn han kutujeuet peugah. Pakon han kutujeuet? Kuhargai perdamaian. Meunyoe kupeugah jeuet, payah kuduek lam uteuen teuk. Han jeuet kuduek lam gampông lagée nyoe. Nyan jawaban dari lôn Syeki. Terbaca gerakan droe keuh. Nyan ban. Sigoe teuk, meunyoe ka tanyong bukti bak lôn database, peue kah beutôi awaknyan peue kon, bak lôn hana database. Karena lôn hana keureuja kantô nyan. Teuma cara pembuktian meunyoe kah nyoe peue kon, print data, print rekening kah. Sumber dana dari pane nyang ka teurimong seulama nyoe. Nyan ban. Peue na proyek keuh, peue na ijok lé ureuëng laén. Oh, masalah kah, ka hina Gubernur Nova Iriansyah, nyan pemerintah, tanggung jawab lé pemerintah. Nyoe lôn ateueh nan KPA ataupun ateueh nan GAM, ka hina Mualem, nyan terhina lôn. Ka hina Meuntroe Malik, nyan terhina lôn. Lagée nyan Syeki GAM. Ha, jadi, kaseb keunoe keu rakan-rakan nyang nonton bék tersinggung video nyoe lôn tujukan keu Syeki GAM.